Уһун кыстыгы быһаарар эппиэттээх компания саҕаланыар диэри ый хаалла. Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ селектор нөҥүө мунньахтаан улуустары кытта тэрээһин боппуруостарын ырытта. Быйылгы сылга оттооһуҥҥа былаан уонна күн-дьыл туругун туһунан биһи корреспондеммыт материалыгар. 31 тыһыынча тонна от, 405 тонна сиилэс уонна сенаж, Уус Алданнар сайыҥҥы былааннара итинник. Маныаха төһө да халлаан сөрүүн буоллар, үкэр күөх от өрө анньан эрэр. Арай үрэх эҥэр уонна намыһах ходуһалар көтө сылдьар ардахтан уулара эбиллэр. Уопсайынан 401 тыһыынча 700 төрдүөн гектар ходуһаттан 6 800 уугу хатар дьэн, ол эбэтэр оттонуохтаах ходуһаттан 13-14 бырыһана уугу хатар. Уопсайынан республика үрдүнэн сезоннааҕы былаан 490 тыһыынча тонна от, ону тэҥэ 13 тыһыынча тонна сиилэс итиэннэ сенаж. Былаан барыта улуустарынан, хаһаайыстыбаларынан аттарыллан тэрээһин үлэ саҕаланна. Тулагы Киллэм дьоно быйыл 5 тыһыынчаттан тахса тонна күөх оту күрүөлүөхтээхтэр. Бу уруккаттан оттуур дьоннор, сүөһүлээх дьоннор сирдэрин кэлэннэр бу дьаһалтаҕа картаҕа уруһуйдааннар, бу билигин хостон үллэрии бэрээдэгэ барыахтаах. Былаан чуолкай, сорук чопчу диэн бүгүҥҥү селектор нөҥүө ыытыллыбыт мунньахха тоһоҕолоон ыйдылар. Быйыл тиэйии-таһыы өттүгэр транспорт ороскуотугар үбүлээһин тыырыллыбат. Онон миэстэҕэ олохтоох сиргэ күргүөмнээхтик оттуурга-мастыырга эттилэр. Ол да үрдүнэн ороскуот сорох чааһын уйунуу болҕомто таһыгар хаалбат диэн буолла. Былырыыҥҥы өттүгэр улуустарга окко киирээһиҥҥэ төрдүнчэ миллион көрүллэн турар. Ити көрүүчэ ылыытыгар, запчас ылыытыгар диэн тэрээһиҥҥэ, мобильнай бригада тэрээһинигэр үп-харчы баран турар. Онно 10 миллион курдук үп-харчы үчүгэйдик оттообут улуустарга бэриллэн турар. Оттон инник вопростары быйыл эмиэ туруорсаллар. Онон межведомственная комиссия биһи киллэриэхпит. Хотуулаахтык оттооһун күнтэн-дьылтан тутулуктааҕынан хайдах сайын салалынна диэн ыйытыылаах билгэһит Максим Сибирякову көрүстүбүт. Кини сылыктыырынан дьыл кэмигэр кэллэ. Итирээри самаан сайын өҥүрүк куйааһынан соччо-бачча хатаҕалыа суоҕа. Ахсынньыга төрүт тымныйбатаҕа. Оннук охсуонун быйыл сөрүүн сайын буолара буолуо. Киһи сөтөллөрүгэр аҕыйах кэмнэр баар буоллахтарына баһыыба буолара буолуо. Онон бэс тайа сөрүүн буолуоҕа уонна ардаах айах буолуо диэн. Быйыл сир нүөл сииктээх, онон от-мас сир аһа да куһаҕана суох буолуоҕа. Ол гынан баран Тохсунньу 15 ыһыттан 25-гэр дылы олус сылаас турбута бары ону билэҕит 25 26 градус. Ити олоҕуна Бөтүрүөп кэннигэр кэмҥэ сөп түһэр, онон Бөтүрүөп кэнниттэн улаханнык куйаарбата тымныйара буолуо. Ол кэмҥэ баҕар хаһаннаан кэбиһэн сөп. Оччоҕуна кырдьык сир аһыгар баҕар хойуу сытар сир аһыгар ыарахаттардаах буолуон сөп. Аны чугастааҕы күн-дьыл туругар тохтоотоххо, былырыын бэс ыйын саҥатыгар Бүлүү эҥэр хаһыҥнаан хаһаайыстыбалаах ыаллары ыксаталыы сылдьыбыта. Быйыл тоҥоруу түһүө дуо? Күн-дьыл хаһан лаппа сылыйыай? На месяц прогнозу көрдөххүнэ, тоҥоруу түһэрэ вероятность почти суох. Бу бастакы декада сылаас турар. Күнүскү температура 19,1 градус, түүнүн буоллаҕына 5 градустан 10 градуска дылы. Оттон бу неделя бүтүһэр буоллаҕына кыра быстах ардахтыахтаах, онтон аныгыскы нэдиэлэттэн уже эмиэ туох нормальная үчүгэй погода күнүһүн 25 градус курдук, 25-27 градус кыдылы уже ылыйа. Халлаан төһө да араастаан бутуйдар эһиилги кыстыкка сөптөөх хаһаастаах үктэнии бэйэбититтэн тутулуктаах. Онон күн-дьыл кубулҕатын аахсыбакка, айылҕа биэрбитин сомсорго күүһү түмэр хайа да өттүнэн ордук буоллаҕа. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Дьокуускай. Бүгүн республика правительствота уонна «Газпром» акционернай компания салалтата бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэр илии баттастылар. Мунньахха Сила Сибири газ ситимин тутуу вопростара көрүлүннүлэр. Ол курдук олохтоох кадрдары бу баараҕай тутууга кыттыһыннарыы айылҕа харыстабылын уонна олохтоохторго иһитиннэрии үлэтин күүһүрдүү тула киэҥ кэпсэтии ыытылынна. Бу сыл устата «Газпром» республикаҕа тутууга анаан 4 миллиард солкуобайдаах үбү көрөн турар. Ону таһынан күөх төлөн ситимин тардыы үлэлэрин тэҥэ улуустары газтааһын күүскэ ыытыллыахтаах. Биһиги генеральный схема быһыытынан ону «Газпром» бигэргэтэн турар. Ленскэй, Өлүөхүмэ, Алдан, Нерюнгри оройуоннарыгар газопровод барыахтаах сиригэр онно нэһилиэнньэлээх пууннары гаастааһыҥҥа былаан оҥорорго кэпсэтии барбыта. Ол программаны бүгүн дьүүллэстибит уонна киин улуустарга кыаллар буоллаҕына бу гааһа суох нэһилиэнньэлээх пууннарга. Автономнай гаастааһыны киллэрэн олата ыгыллыбы гааһы туһаныы схематын көрөргө ону кэпсэттибит. Онон ити үлэлэр билигин халкыы тыллан холоро быһылыстата программа оҥоһулуннаҕына 16 сылтан газ турбата тутуллан үлэҕэ киирэр түбэлтэтигэр биһиги нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар гаастааһын кыа орто толору оҥоһуллуохтаах. Салалта аһаҕастык үлэлииригэр общественность гражданскай көҕүлээһин күүскэ үлэлиэхтээх диэн Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов Ил Түмэн 16 уочараттаах мунньаҕар иһитиннэрбит отчуотугар этэн турар. Нэһилиэктэргэ түөлбэлэр интэриэһинэн түмсүүлэр, хонтуруоллуур сэбиэттэр элбэхтэрэ бу күҥҥэ кими да соһуппат. Дьиҥэ 2011 сылга диэри республикатыгар общественность Общественнай палата диэн өйдөбүлү да суоҕа. Кэлиҥҥи кэмҥэ общественность оруолун уонна туохтан да саҕаламмытын Александра Охлопкова кэпсиир. 2011 сыллаах оччолорго президент Егор Борисов көҕүлээбит общественнай палата туһунан сокуон Саха сиригэр саҥа гражданскай обществоны тэрийиигэ бастакы олук буолбута. Республикаҕа үгүс вопрос быһаарыллыытыгар баһаам сокуон ылыллыытын көҕүлээбит общественнай палата бу кэмҥэ номнуо икки ыҥырыытын үлэлиир. Правительство нэһилиэнньэ кырдыгар бу кини тэрээһин үлэтэ уонна кини общество баҕа санаатын кини этиилэрин олоххо киллэриигэ уонна ол туолуута контроллааһыҥҥа биллэн турар кини суолтата үрдүк буолуо диэхинибин. Дьэ уонна сыыйа баайы бары министерстволарга, муниципалитеттарга общественнай сэбиэттэр төрүттэммиттэрэ. Салайар тэрилтэ аһаҕас буоларыгар, толорор үлэтин отчуоттуургар уонна дьон санаатын ылынарыгар бу хамсааһын саҥа сүүрээни киллэрбитэ. Кэнники 5 сылга норуот санаата чопчу республика халалтата тиийитэ хүрдээх аппикадери туох улгум буола диэн тиханада. Той урукку өскөтүн республика халалтата улаханнык бу общественность представительлерин кытта көрсүбэт эбитте буоллаҕына, кинер ханааларын истен онно чопчу утары эппиэти биэрбэт эбит буоллаҕына, бу өттүгэр мин оттон Егор Афанасьевичка улахан тугу биэриэхпин баҕарабын. Той кини хүрдээҕин аһылынна общественный тэрилтэлэр халаяччыларын кытта представительлерин кытта өрүү көрсөр буолла. Онно чопчу вопростарга кини бэйэтэ тус бэйэтэ хоруй берер буолла. Тиксии нэһилиэгэр 2013 сыллаахха тахсыбыт быһылааҥҥа дьон бэйэтэ кыттыспатаҕа, түмсүү тэринэн хонтуруолласпатаҕа буоллар, бу күҥҥэ быһаарыллыбыт бары үлэ бытаарыа да, атахтаныа да этэ. Онон түмсүү күүһүн биир бастакынан тыа сирэ чаҕылхайдык өйдүүр. Общественный совет улахан үлэни оҥорбуппут. Дьиэлэри бэрэбиэркэлээбиппит, теплотрассаны көрбүппүт. Ол быйыл бу 15 сылга кыһынмытын үчүгэйдик туораатыбыт. Общественный хамсааһын олох бары салаатын бары эйгэтин хабар. Маныаха дьон сэргэ туораттан көрөн турбакка көхтөөхтүк кыттыһан этиини көтөҕөн инники сайдыыга төһүү буолуохтаах. Тыа сирин сэргэхситэргэ бу күҥҥэ түөлбэлэр көхтөөхтөр. 90 сылларга сүтэ сыспыт нэһилиэккэ оройуоннан түмсүү билигин дэриэбинэ олоҕун хамсатар сүдү күүс. Бу аҕыс бар түөлбэлэр бититтен хаамык көхтөөх уонна пока бастакы туохха түһүмэххэ диэн регистрацияларга диэн кэлтэгэ түөлбэтин кытары үлэ бара турар. Арчы түөлбэтин кытары уонна ПМК. Ол группа мунньахтаан протоколлааннар манны границаны биһиги түөлбэлинэбиттен быспыттара. Ол бастакы харды болар. 10 күн иһинэн биһиэхэ олохта администрация билдирдэхтэрine дьэ улахан мунньахха онно баран уставтарын ылынан регистрацияланан бу болар турар граннарга кыттыахтаахтар. Олох жаһах иннин диэки салаллытыгар былаас уонна народ хардарыта ыкса ситимэ биир күүс уопсай толкуй тобуллуута. Общественный контроль сүрүн ис хоһооно итинне туһуланар. Ол эбэтэр ылыммыт сорук төһө туоларын олоххо хайдах киирэрин кэтээн көрүү. Ону ааһан кыһалҕаны уустук вопростары хайдах туоратарга общественный салалтаны кытта бииргэ ылсыахтаах. Маныаха общественный контроль туһунан сокуон хас биирдии киһи быраап өттүнэн бөҕө тирэхтээх буолуутугар кырата суох дьайыылаах. Ол курдук Россияҕа биир бастакынан Саха сирэ общественный контроль туһунан сокуону 2014 сыллаах ылыммыта. Стандарт открытости диэн киирдэ правительствоҕа уонна билигин гражданскай инициатива күүһүрэн общественниктар контроль өттүгэр элбэх полномочиялылар уонна хокуон кинилэргэ көҥүллүүр билин хайдах баҕар ханнык баҕар улахан күүскэ күүстээх боппуруостарга бу контроллуурга диэн общественный контроль күүһүрэригэр. 2010 сылтан бэттэх хас биирдии уустук вопроска дьон түмүллэн общественный истиилэри тэрийэр кыахтанылар. Туох хайдах буолуохтааҕын быһаччы быһаарсаллар. Саха сиригэр уопсай өйү күүһү холбооһуҥҥа үтүө түмүк баарын олох көрдөрөр. Гражданскай көҕүлээһини сайыннарыга департамент тэриллибитэ. Мантан инньэ общественниктар муна тэнэ сылдьыбакка салайар кииннэннилэр. Ону ааһан үбүлэнэр кыахтанылар. Онту биһиги граннарбыт элбэхтэр, бу биһиги департамент эрэ өттүттэн буолбата. Биһиги субсидиябытын этэр буоллахына департамент өттүттэн быйыл 29 миллион солкуобай барда, ол онно 35 общественный организация кыайбыта. Онна бу 17 организация Дьокуускай куораттан, оннаҕыта улуустартан кэлдилэр. Бу күҥҥэ Саха сиригэр 2000 кэриҥэ общественнай түмсүү регистрацияны ааһан турар. Мантан улахан аҥара кэлиҥҥи үс сылга саҥа төрүттэммит тэрилтэлэр. Онон общество күүһэ кэлиҥҥи кэмҥэ олоҕу хамсатар быһаччы эбээһинэһин толорор. Егор Борисов анал этиитигэр, отчуотугар мэлдьи гражданскай көҕүлээһиҥҥэ сүрүн болҕомтотун уурар. В условиях нестабильности, когда многие проблемы обнажаются с особенной остротой, гражданская активность должна восприниматься как тотальная, всеобъемлющая задача. Любой кризис проходит и делает нас сильнее. Трудности всегда мобилизуют, а вызовы заставляют объединяться, к чему я призываю всех якутян с первых дней своей работы на посту главы республики. Общественнай күүс былааһы норуоту кытары сибээстиир далаһа буолар. Ол эрэн норуот күүһүнэн тэриллибит түмсүү аһаҕас буолара ирдэнэр. Оннук сөп даҕаны. Онно кэлиҥҥи сылга үөрэннибит да. Өбүгэ саҕаттан норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн мындыр этии баар. Чахчыта да олох-дьаһах сайдыыта хас биирдиибититтэн быһаччы тутулуктаах, ыкса ситимнээх. Онтон норуот сомоҕо буолуута түҥ былыргаттан тылга-өскө, сэриигэ-саадахха бэриммэт соҕотох сөҕүмэр күүс. Александра Хлопкова, Александра Адамов, Александра Григорьева, Күннэй Говорова, Валерий Савинов, Саха телевидениетэ, Тиксии, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. Бүгүн талааннаах суруйааччы, лирик поэт, суруналыыс Николай Харитонов Николай Чор төрөөбүтэ 10 сыла. Кини 1935 сыллаахха Ньурба улууһун Куочай нэһилиэгэр күрүсүр көрбүтэ. Алта саастааҕар төгүрүк тулаайах хаалан детдомҥа иитиллэн кэлин сөбүлүүр идэтин баһылаабыта. Николай Чор республикаҕа талааннаах публицист, суруналыыс уонна уйаҕас дууһалаах нарын лирик быһыытынан биллэр. Кини айымньыларыгар төрөөбүт дойдуга олоххо тапталы туойбута, 60-тан тахса хоһооно ырыа буолан киэнник ылланар. Онтон киһи быһыытынан Николай Иванович элэккэй, үтүө майгылааҕа диэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара бэлиэтээтилэр. Кэппэндээйигэ хынньанаһытан эмиэ бу Кэппэндээйи туһунан кинигэни хас да кинигэни уруйан турар. Бу кини айылҕаны өбүлүүрүн эргэ буосанан дьон тапталын, кэргэнин тапталын туһунан ити поэт туохтара хоһоонноро аһара элбэх. Онон мин кинини аару баастыыр киһим этэ. Сыллата доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕо ахсаана элбээн иһэр. Маныаха тулалыыр эйгэ төрөппүт бэйэ доруобуйатын көрүммэтэ, онтон да атын биричиинэ элбэх. Бүлүүгэ маннык оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин үлэһиттэрэ оҕо доруобуйатын тупсарыыга араас хабааннаах үлэлэри ыыталлар. Ол туһунан кэлэр сюжеты көрүн. Бүлүү улууһугар 200-тэн тахха инбэлиит оҕо учуокка турар. Быраастар этэллэринэн ордук ньиэрбинэй систиэмэлэригэр кэһиллиилээх, даун ыарыыта, харах, кулгаах, уҥуох ыарыылаах оҕолор элбииллэр. Бүлүүтээҕи инбэлиит оҕолору реабилитациялыыр киин биир сүрүн сыала эмтиирин таһынан оҕо талаанын арыйыытыгар сүрүн болҕомтотун уурар. Кэнники бириэмэҕэ төрөппүттэри кытары үлэбит күүһүрэн эрэр. Ол курдук школа родителей быйыл уже үһүс төгүлүм буолла. Биһи оҕолорбут наһаа сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Өссө оҕолорбутугар биһиэхэ бу оонньоотуннар, сайынныннар диэннэр араас оонньуурдары аҕалбыттара биһи кинилэргэ наһаа улаханнык махтанабыт. Инбэлиит оҕолор оҥоһуктарынан араас быыстапкаларга кытталлар, бэйэлэрэ да олус сөбүлээн дьарыктаналлар. Ол курдук бу бырааһынньыкка хараҕынан көрбөт Валерия Орлосова олус сиэдэрэй, кэрэ көстүүлээх оҥоһуктары оҕуруоннан тиһэн оҥорон быыстапка туруорбут. Оҕуруонан элбэҕи тигэбин. Араас суумкалары тигэбин. Мас арааһын игин тигэбин. Хибэккини хайдан оҥоруохха диэн онтон токкуйдаан онон оҥоро. Бастаан бэйэтэ аҕалаабыт. Онтон ити билиэн билэ учуутала эччийэр, үөрэтэр. Ити курдук, инбэлиит оҕолорго бу маннык кыракый да бырааһынньыктар ыытылыннахтарына, оҕолор барахсаттар эттэринэн-хааннарынан да бөҕөргүүллэр, санаалара да өрө көтөҕүллэр. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. Бүгүҥҥү сонуммут маннык, салгын уччулу таһаарыны көрүҥ.